Tung Sahur berhasil beli kapal pesiar karena kerasnya. Akibat diejek Tung Sahur pun bekerja Haha, lihat keras. sepertinya aku dapat ikan. Bos, lihat si Tung. Pantas saja. Dari tadi kita tidak dapat ikan. Ternyata si Tung ikut mancing di situ. Tung, kau tidak pantas mancing di sini dengan perahu bututmu. Haha. Tolong aku dikejar hiu. Tolong. Padahal aku cari ikan untuk makan. Mengapa mereka jahat sekali, aku harus membalasnya. Klik like untuk menolong Tung. Mulai sekarang aku harus kerja keras. Ikan bu, ikan neng. Ayo jangan menyerah. Alhamdulillah aku punya kapal pesiar. Bos, lihat Tung punya kapal pesiar. Ya, sekarang kita yang sengsara. No!